Síðasta lagið sem við ætlum að taka er Léttu blús frá því að ég var í menntskóla og þetta var svo leiður með að læra þýsku. Já, hann kemur einhvern tímann. Kemur þýsku kennan inn og segir apa kósi pata. Svo kemur þýsku kennan inn og segir apa kósi pata. Hvern er það stelpur? Af hverju eru þið svona latar? A bíba, a búra, a bíla, a bebe. Þetta er sko sambandi við gítarinn, sko. Það var þetta búið í kvöld og Jói getur sest aftur á hakan. Takk fyrir, bless.